Da·o chinga misi kokdok a·brioni joljol so·kadam a·jaona re·angskaenga. Dongjaha a·bri gimikan porong rongsajok ia so·kadam a·jade. Ripengrang, da·o chinga ia so·kadam Balading songni kosako ong·gipa biap damsaona sokbaha. Ia rong·te chubegipa chadenge dona gita, songe dona gita dakgipa. Iako songni manderang aro ia jolni manderang Rongdeng ine aganaiana. Iani dingtangmancha itihasde donga indakede ong·ja. Indiba ia bilongen ia chipaka kosako gadoe nigamatode Williamnagar songgimikko nikachim. Indiba da·alo humidity agreani a·selo Williamnagar songko nikatja. Jeba ong·china ia so·kadamni a·jao ong·a aro ia tik tak 2264 feet above sea level-o ong·a. Ia biapko mamingba itihas dongjagenchim ong·omangba, saoba saoba nina re·bagiparang dongaigenchim, locality-ni gita, songni nokni gita tarie asie dongenchim ong·ode aro biaprangko adita a·kange dongenchim ong·ode, ronade rotoa. Iano te·brong pangsa donga, balwaba bilongen nangbea, gadoe ronaba rotoa. Uandake saoba re·bana sikgenchim ong·ode, so·kadam Balading song gita dogate nigenchim ong·ode, ia biapko nikna gita man·gen. Ia rong·tekon Rongdeng ine agana. Wilwila biapkode na·simang da·o niangskana gita man·gen. Ua nikatenggipa songan Balading so·kadam, aro ia nikatenggipa a·bri gitan chinga da·o Samandaona re·pilgen. Nisogipa sakantikon mitela.